En bel de ò Giachem da spitgier alla staziun sen Eduard e sis tren, che gli fò davantar sasa. Puspè mengia tard! Eduard rei e Giachem fema davent. Cura chi Giachem ò fitò la sia lavour, turna el til deposit. El sa placha segl gir a trens. El ò propa schleta luna. Eduard è nunpussebel, sgrogna el se pils oters. El stat anturn sco ina muntschna da fervigl ed ans fo tras or spitgier. Tumasch e Parzifal en vilos. Fervigl, plan! Eduard gudogna mincha cursa cunter vus oters. Propa, dei Giachen, ch'el vus essa gugent. L'oter di è il manigiunz da Giachen sto a chesa, el è malsan. El sa strousch star an peis. Il carbuner stacha Giachen pil stumplar sil binari lateral. Giachen è malpaziaint. Tuttenigna cloma il signalader per ageit. Giachen fila viador cun schlantsch. Fermè tot il traffic, sbrigia el anc spert. Alloura raquinta el al carbuner tge ch'igl è capito. Dus mattatschs han fat termagls culs regladers da Giachen. Puh! Els èn lipos d'en cura che Giachen è partia. Il signalader dat rasposta. Ea, el è co, ea, igl ero ad el. Igl inspecter vign immediat. El dovra ina stanga da rangiar ed ina spola da fil da rom. Perche? sa dumonda il carbuner. Ti fas meglier els purtar dalunga. Cura ch'Eduard vign è il carbuner pront. Igl inspecter vei la spola e la stanga. Bun hom, saglia se! Nus il tschifagn, nus il tschifagn, sbrofla Eduard. Giachen rei. Che cantinel, riotta tot per sesez. Tuttenigna davainta el adegna pi spert e s'accorgia ch'el ho nign manigiunz. Che dessa far? I na sa be fermar! Ageit, ageit! Nous nign, nous nign, cloma Eduard. Eduard il fila siva cun tot la vapur ch'el ho. Alla fin vegn el da suatar Giachen. Stupent, Eduard, cloma il sis manigiunz. Igl inspecter stat davanz en Eduard e stenda la soua davant Giachen no. El prova da patar il latg sur il puffer da Giachen. Las locomotivas ballinan e ruchegian. Ia va el, cloma'l alla fin. El strangia la soua. Els sa ferman planin. Il manigiunz d'Eduard controlla la spertezza dil motor. Il carbuner da Giachen sclaviglia sen la sia locomotiva. Ussa a to Eduard il fervigl, tu tegn anc tschif, riotta Eduard. Io stung mal, scutina Giachen. Grazch per am veir salvo. Te sto grondios, Eduard. Quel è schon an urden, replichescha Eduard. Las locomotivas cuntangian la staziun egna dasper l'oter. Igl inspecter spetga giò. Ina buna lavur, di el. Giachen, te pos far ina posa e siva peglias il ties tren. I sun losch sen te, Eduard. Te vas ussa in fabrica a lascher cuncir quel charrot. Engraztg fitg, signur, di Eduard. I sarò in daletg da be ple scalinar.